Իբրեւ գործնական արտայայտութիւն համալիբանանեան ցուցասրահ մը ըլլալու իր առաքելութեան, Համազգայինի Լիւսի Թիւթիւնճեան ցուցասրահին մէջ երէկ երեկոյեան բացումը կատարուեցաւ լիբանանցի գեղանկարիչներ Ֆայսալ Սուլթանի, Թէօ Մանսուրի, Շարպել Սամուէլ Աունի եւ Ռիսամ Պայտունի հաւաքական ցուցահանդէսին, որուն բացման արարողութիւնը ունեցաւ իւրայատուկ դիմագիծ, շնորհիւ հովանաւորին, նախկին նախարար, Աուտէ դրամատան հիմնադիր տնօրէն Ռեմոն Աուտէի ներկայութեան։ Բացման խօսքը արտասանեց ցուցասրահի յանձնախումբի անդամներէն Քարլա Թիւթիւնճեան, որ ըսաւ, թէ Լիւսի Թիւթիւնճեան ցուցասրահին գործունէութեան կարեւորագոյն առանցքներէն մին է համալիբանանեան կեդրոն մը ըլլալու իրողութիւնը։ Ան դրուատեց արուեստին նկատմամբ Ռեմոն Աուտէի սէրն ու գուրգուրանքը եւ նշեց, որ հովանաւորը հայութեան բարեկամն է եւ մեծապէս կը գնահատէ լիբանանահայ գաղութին ներդրումը Լիբանանի զարգացման հոլովոյթին մէջ։ Ապա խօսք առաւ ցուցասրահի տնօրէն Յակոբ Հաւաթեան, որ յայտարարեց, թէ Համազգայինը արուեստներու միջեւ կամուրջ հանդիսացող կազմակերպութիւն մըն է։ Ան ապա Ռեմոն Աուտէի յանձնեց յատուկ յուշանուէր մը։ Իր կարգին, գեղանկարչուհի Լիւսի Թիւթիւնճեան եւս Ռեմոն Աուտէի նուիրեց անոր դիմանկարը, զոր գեղանկարչուհին գծած է, ի մտի ունենալով յարգելի հիւրին էութիւնը, խառնուածքը եւ բնաւորութիւնը։ Շարունակուի մինչեւ 29 փետրուար։